Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa heddi ar wyl San Steffan. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni. Gobeithio gewch chi fendith o faddoli gyda ni y bore yma. Croeso cynnes iawn. Daw'r darlleniad y bore yma o'r 7fed benod o lyfr Actau'r Apostolion. Ac yma yn y benod hon I ni cael araith Steffan, ac mae'n araith hir iawn ac yn araith heriol iawn hefyd. Ac ar ddiwedd yr araith, fe gyhuddodd rhai o ddewon y synagog Helenistaidd ef o gablu yn erbyn Duw. Ac mi roedd ei ymateb nhw'n un llym iawn, ac feth nhw ati i'w labuddio fe, i'w la fe, llybuddio i'w taflu cerig tuag ato fe. Feth nhw ati, o'n nhw am I waed a dyma hanes llabuddio Steffan yn awr. Wrth glywed y pethau hyn eithant yn ffyrnig yn ei calonnau, ac ysgyrnygu danef arno. Yn llawn o'r ysbryd glân, syllodd Steffan tua'r nef a gwelodd ogoniant Duw, a Iesu ar ddeheulaw Duw, a dywedodd, edrychwch, rwy'n gweld y nefoedd yn agored, a mab y dyn yn sefyll ar ddeheulaw Duw. Rhoesant wythau waedd uchel, a chai clustau, a rhithron unfryd arno, a'i fwrw allan o'r ddinas a mynd ati i'w labyddio. Dododd y tystion I dillad wrth draed dyn ifanc o'r enw Saul. Ac wrth iddynt I labuddio, yr oedd Steffan yn galw, arglwydd Iesu, derbyn fy ysbryd. Yna penliniodd a gweiddodd â llais uchel, arglwydd paid â dal y pechod hwn yn ei herbyn. Ac wedi dweud hynny, fe hunodd. Yr oedd Saul yn cydsynio a'i lofruddio.
Ar y diwrnod hwn, yn y Saesneg, sef y diwrnod wedi'r Nadolig, fel y gwyddoch chi, yw Boxing Day. A dyw'r enw ddim wedi wneud â gornes focsio. Yn wreiddiol, mi roedd y 6 ar 20 o Ragfyr yn ddiwrnod i gyflwyno rhoddion i'r tlodion. Ac yn ôl un traddodiad, mae'r term Boxing Day yn cyfeirio at y blychau arbennig a gedwyr mewn eglwysi lle cesglir arian ar gyfer elusennau. Ac ar un adeg, ar arian hwn yn y blychau hyn oedd prif ffynhonnell ariannu'r tlodion yn y plwy, cyn bod yr awdurdodau cyhoeddus yn cymryd cyfrifoldeb am les y rhai llai breintiedig. Ac os ewn ni nôl i ddiwedd y cyfnod Rhufeinig ac i gyfnod y Cristnogion cynnar, roedd blychau yn cael ei gosod mewn mannau addoli gan annog rhoddion ariannol a chysylltiad rhwng gwneud hynny a gwyl San Steffan. Ac mae gwyl San Steffan wrth gwrs yn cwmpo ar yr un diwrnod a Boxing Day. Ar wyl San Steffan, byddai'r blychau casglu yn cael ei hagor a'i heiddo'n cael ei rhannu rhwng y tlodion. Gwyl San Steffan. Pwy oedd Steffan te? Wel, mae werth i ni oedi heddi ar ddydd i wyl i feddwl amdano. Ystyr yr enw Steffan yn yr iaith Roeg yw coron. Cymeriad yn y Testament Newydd o gyfnod yr eglwys fore yw Steffan, aelod yn yr eglwys gynnar yn Jerusalem. Un o'r 7 gafodd ei dewis gan yr apostolion yn fuan ar ôl y Pentecost i ofalu am bethau ymarferol, fel rhoi cymorth i weddwon, mwyn i'r apostolion fod yn rhydd i wneud y gwaith mwy ysbrydol. Ymhlith y 7 a ddewiswyd, mae Steffan yn sefyll mas, oherwydd ei ffydd, oherwydd ei ras, oherwydd ei allu ysbrydol a'i ddoethineb. Roedd Steffan hefyd yn pregethu ac yn gwneud gwirthiau. Cyhuddodd rhai o Iddewon y synagog Helenistaidd, neu Groegaidd, efo gablu yn erbyn Duw. Siaradodd Steffan o fan y cyngor ac adrodd hanes Israel ar hyd y canrifoedd a dweud yn y diwedd fod yr Iddewon wedi lladd Meseia Duw. Mae'r Beibl yn dweud fod wyneb Steffan fel wyneb angel wrth iddo siarad. Dwedodd i fod yn gallu gweld Iesu yn sefyll wrth ochr Duw, ac wedi clywed hynny gwylltiodd yr Iddewon a dechrau taflu cerrig at Steffan nes iddo farw. Ac wrth farw, fe weddïodd Steffan fel Iesu Grist a gofyn i Dduw fadda i'r dynion oedd yn gwneud drwg iddo fe. Roedd Saul, Paul, ddath yn genhadwr wrth gwrs ac yn apostol dros Grist mewn amser, oedd Saul yn un o'r bobl oedd yn sefyll yno pan ddigwyddodd hyn oll. Saul edrychodd ar ôl cotiau'r dynon oedd yn llybyddio Steffan. Ac wrth gwrs roedd hyn cyn i Saul gael troedigaeth. Ac mae Luc yn ei adroddiad o Steffan yn cael ei lybyddio yn gwneud yn siŵr i fod yn cynnwys y geiriau hyn, ac yr oedd Saul yn cyd-synio a'i lofruddio. Ac roedd clywed Steffan yn ei ingau boen yn gweddio am fyddeiant i'r sawl oedd yn ei ladd. Roedd gweld cariad a graslonrwydd Steffan siŵr o fod wedi cael effaith ar Saul. A phwy o wir pa effaith cafodd hwnnw ar ei droedigaeth yn y pen draw. Rwy'n credu bod hanes Steffan yn ei hatgoffa ni am yr angen i ni fyw fel pobl yn Nadolig bob dydd, ac nid un diwrnod o'r flwyddyn yn unig. Ac mae hanes Steffan hefyd yn dangos sut mae bod yn ymgorfforiad o ras yn Nadolig yn ein bywydau ni bob dydd. Mae Saul yno yn gwylio'r cwbl, a phwy o wir pwy sydd yn dystion un gweithredoedd ni ynddo fe, ac a fydd, neu na fydd, yn cael ei dylanwadu gan y ffordd yr ydy ni yn wynebu'r profiadau a'r heriau a ddaw yn sgil amgylchiadau bywyd. Pwy feddyliau y byddai Saul o Darsus, yr un a fi'n erlyd Cristnogion a'i traddodi i garchar, yr un a fi'n dist i'r modd gariadus a graslon y bu Steffan weddio dros y sawl oedd yn ei labuddio. Pwy a wyr nad oedd y profiad hwnnw wedi dylanwadu arno fe, gan newid yn y pen draw holl gwrs hanes yr eglwys, wrth i Saul ddod yn Paul ac yn apostol y cenhedloedd.
Ac mae Steffan yn ein dysgu ni hefyd am ras a chariad am y ddeiant yn diwe. Gweddio dros yr rhai oedd yn ei lybuddio. Nid rhyw bobl a chanfu'n rhyw wrthwynebiad llipa oedd rhain. Nid rhyw bobl oedd jyst ddim yn hoff o Steffan, dim o gwbl. Oedd rhain am ei waed e. Oedd rhai yn ei weld fel bygythiad i'w fodolaeth nhw eu hunain, ac yn am ei laddau, ac fe lwyddo nhw ei laddau hefyd. Nid ymateb iddynt yn yr un modd ac y bydd iddyn nhw ymateb iddo ef a wnaeth Steffan. Ond yn hytrach ymateb yn ffordd Iesu yn dyfe, drwy weddio drostynt, gan i fod yn gwybod nad oedd ei olynion wedi profi efengil cariad a gras fel yr oedd ef wedi brofi drwy Iesu. Tipyn o beth yn wir. Ac felly heddi, rydyn ni yn bobl yn Nadolig yn byw yng ngras a chariad Duw. Ond cofiwn hefyd bod Duw yn ein galw ni i fod yn bobl yn Nadolig bob dydd. Dyle Llywelyn yn Nadolig fod yn amlwg a pharhaol yn ein bywyd o ddydd i ddydd. Mwyn i ni fedru tystio, hyd yn oed yng nghanol yr rhai nad ydynt yn gweld yr un ffordd â ni, tystio i ras a chariad Duw am lygwyd i ni yn ei fab Iesu Grist. Ei ras o derbyniwn, ei heiddiant gyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Dydd gwyl San Steffan hapus i chi gyd. Amen. Dewch at eich gilydd a bywaiddwch yn hyd fel un. Halleluia. Gwyth ar y feddod, y seren a'r glir, yn arwain yr heol i ni. At bresed y baban, y plentyn martirion, a ddaeth yn waredwr i ti ac i mi. Yn o'n gorwedd mercadach Iceland, yn o'n cysgu yn crwn. A mi bychan y frenin y frawd, yn gyfoeth mewn sabalwn. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd, daiwch cenwch bod forwr. Dewch at eich gilydd a bywaiddwch yn hyd fel un. Halleluia. Tri o dwyrain yn plygu ei glin, a'i hoffrwm i'r babi yn ddrud. Ond o, dyma hoffrwm i ni gan y babi, yr hoffrwm o heddwch i'r byd. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd, daiwch cenwch bod forwr. Dewch at eich gilydd a bywaiddwch yn hyd fel un. Halleluia. Noson o ddiwch yn Bethlehem greu, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ninnau heddiw yn dathlu yn hyd, y cariad a dawodd y babi ar ôl. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd, daiwch cenwch bod forwr. Dewch at eich gilydd a bywaiddwch yn hyd fel un. Halleluia. Dewch at eich gilydd a bywaiddwch yn hyd fel un. Gweddion. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd,
Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni o Dduw wrth i ni droi atat mewn gweddi'r bore hwn. Arglwydd i ni'n diolch i ti am cyfle i ddathlu dyfodiad y fab Iesu'n byd ni ddoi. I ni'n diolch i ti arglwydd i fod ti wedi'n bendithio ni'n helaeth a chwmni cyfeillion a theuluoedd. Ac i ni wedi bod yn pryderu'n fawr iawn arglwydd am yr wyl yng nghanol y straen diweddara o Covid. Ac i ni'n gwyddio dros bawb o dadnefol sydd wedi methu gweld eu teuluoedd, y bobl sydd wedi methu teithio, y bobl sydd wedi methu bod gyda'i hanwyliad yn yr ysbyty ac mewn cartrefi preswyl. Ac i ni mawr obeithio Dduw Dad y bydd y sefyllfa'n gwella. I ni mawr obeithio bydd bobl yn arfer synwyr cyffredin a chyfrifoldeb a doethineb hefyd. Ond yn y cyfamser o dadnefol i'r rhai sydd yn unig bydd yn gwmni iddynt a bugeiliau calonnau a'u meddyliau. Fe gofiwn am bawb arglwydd ar hyd y lled y byd sydd wedi dathlu gwyl geni tywysog tangnefedd yn sŵn gormes a thrais yr yfela. I ni'n gwyddio am heddwch yn ein byd ni ac am dangnefedd yng nghalon bob person. Wrth i ni feddwl am Mair a Joseph a'r grwydr o Nazareth i Fethlem, ac i'r Aifft wedi hynny, fe gofiwn ni o dadnefol am bawb sydd ar grwydr yn y dolyg hwn. Yr rheini hefyd sydd yn ddigartre, yn ddigyfaill, a'r rhai sydd yn ddiobaith hefyd. Gwyddiwn arglwydd y bydd newyddion da yn y dolyg yn cyrraedd clustiau'r rheini y mae fflan gofaith wedi diffodd. Gwyddiwn y dadnefol y bydd newyddion da yn y dolyg ac y bydd disgleirdeb y baban Iesu yn goleio'r corneli tywyll hynny o'n byd ni. A heddi arglwydd wrth i ni gyfarfod ar wyl San Steffan. I ni'n diolch i ti arglwydd am fywyd Steffan, am ei gariad a'i raslonrwydd. I ni'n diolch am ei waith a'i weinidogaeth. Ac wrth i ni ystyried Steffan fel y merthyr cyntaf dros y ffydd Gristionogol, cyntaf i farw dros y ffydd. I ni hefyd arglwydd yn diolch i ti am bawb sydd yn dioddef o ganlyniad i'w ffydd heddi. I ni'n diolch am ei dycnwch a'i dyfal barhad a'i dewrder hefyd. Ac ni'n gwyddio dros eglwys di a thros Gristnogion ledled byd sydd yn cyfarfod mewn mannau cuddiedig ac sy'n cael ei herlyd oherwydd ei ffydd a'i cred. Ac o dadnefol wrth i ni gofio am Boxing Day, fe gofiwn ni am y blychau casglu. Diolch i ti arglwydd am gyfle i gyfrannu i'r blychau yn ein capeli ni. Ond wir arglwydd, un peth yw cyfrannu arian, ond fe allwn ni gyd gyfrannu mewn ffyrdd eraill siwr. Fe allwn ni gyfrannu drwy roi o'n hamser, allwn ni gyfrannu drwy roi o'n hadnoddau, o'n talentau a'n doniau hefyd. Fe allwn ni roi yn gyfan gwbl o dadnefol. A hynny mwyn bod yn gyfryngau dy dosturi di i eraill yn ein byd ni. Helpa ni felly arglwydd i sylweddoli bod gan bob yr un ohono ni rhan i'w chwarae. A helpa ni i gyfeirio ac i sianelu ein doniau i gyfeiriad yr eglwys. Diolch i ti dy fod ti wedi'n breintio ni a doniau. A pha beth bynnag yw'r ddawn honno, diolch bod na le iddi yn dy eglwys di. Ac wrth i ni nawr o dadnefol dynnu at ddiwedd blwyddyn arall yn ein hanes ni, a blwyddyn digon rhyfedd a dryslyd a phryderus mae wedi bod hefyd. I ni diolch i ti arglwydd y fod ti wedi bod yn ein hymyl ni wrth i ni wynebu bob math o heriau. Diolch dy fod ti wedi bod tu cefen i ni yn ein hannog ni gerdded ymlaen ac o'n blaen ni hefyd yn ein harwen ni. Diolch i ti arglwydd am bob profiad newydd a gawson ni dros y flwyddyn ddiwethaeth heibio. Ac yn awr arglwydd i ni'n camu fewn i'r flwyddyn newydd yn dy gwmni di. Pa gwell ffordd o wneud hynny o dad nac yn dy gwmni di. Bendithia felly o dadnefol y flwyddyn newydd sydd o'n blaenau ni. Flwyddyn newydd sbon. A bydde di ni ddefnyddio oriau'r flwyddyn newydd yn adeiladol ac yn synhwyrol. Derbyn ni'n diolch felly arglwydd a madda i ni bob bai a phechod yn derbyn di hefyd.
Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, dilyd y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo tir deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Erbyn Sul nesaf, fe fydd hi'n flwyddyn newydd, felly gai ddymuno blwyddyn newydd dda i chi gyd. Tan y Sul nesaf, felly cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.